Azul, d Ǧamal Ixlufi yid-wen, rédacteur, un des deux rédacteurs en chef du journal Tiɣremt, quotidien Tiɣremt, quotidien Tiɣremt i yeddren, i d-yeffɣen xemsa wuṭṭunen, rebɛa, tis xemsa, à partir tis xemsa, bdan la t-sseḥbasen. Ilaq ad nẓer belli aseḥbes-a yekka-d nnig ufus n uɣlif. Ilmend wayen i d-qqaren, ilmend wayen i nesɛa d isallen, aɣmis tugi l'imprimerie SIA ad tt-id-tessufeɣ. Malgré nesɛa un agrément du quotidien d'information Tiɣremt, nesɛa un contrat d'impression avec l'imprimerie, la SIA. Nxelleṣ. Nxelleṣ, nettxelliṣ, donc, au dernier moment, un coup de téléphone d'en haut, apparemment d'en haut, akka i d-qqaren, nitni qqaren-ak sat ufella i d-yessawlen, nnan-ak ilaq ad tarum s tlatinit, s taɛrabt neɣ ala. Nekkni negzem-itt d ṛṛay, abrid-nneɣ yakan yedda acḥal n yiseggasen, yenǧer, annar akken yettwarway, ur nezmir ara ad t-nesserwet ayen akken nniḍen, annar n tmaziɣt s tlatinit. Talatinit, tira n tlatinit, yekki daxel n tgejdit n uɣmis Tiɣremt. D ayen ur nqebbel. Ar ass-a, deg ass n wussan, ar tura, ar tura, ur aɣ-d-nnin ssebba s tira. Ur aɣ-d-fkin ssebba s tira i wacu ur d-ssufuɣen ara. D acu kan, asirem yella. Seg wayen i neẓra, ama d aneɣlaf n teywalt, ama Si Lhacmi Ɛeṣṣad n la HCA, ḥerken, ẓran, walan wid yellan deg At Ufella, inna tura, nnan-d atan ad d-yuɣal. D asirem ad d-yuɣal, ad d-yuɣal deg lkaɣeḍ. D acu nekkni ur neḥbis ara. Deg uẓeṭṭa n l'internet yella ar ass-a. Ar ass-a yella. Ilmend n yisallen i yella i d-qqaren, ɣas akken tamsalt tekka nnig n uneɣlaf, nekkni neqqar-d ad nkemmel ad d-nsuffeɣ u ad d-yeffeɣ. Aql-aɣ deg uẓeṭṭa n l'internet pour contourner ayen ixeddmen akka akk, ayen i d-ssewjaden akka, nekkni ass-a neɣ azekka ara d-nsuffeɣ le site d'abonnement. Donc déjà, il y aura un abonnement via le site-nni-nneɣ Tiɣremt point, bon, on va donner toutes les informations via la page Facebook. Win yebɣan ad yabuni, ad yekcem, ad yettawi, yal ass ad s-d-yaweḍ uɣmis ɣer l'email-ines. En attendant ad d-yuɣal ɣer ubrid. Awal, cukkteɣ d acu ara d-nernu, ad d-nini tanemmirt i kenwi, wid yellan deffir leqdic yecban wa, imi d ibeddi yellan ar yidis n uɣmis, d ibeddi yellan ar yidis n uɣmis, d ibeddi yellan ar yidis n tmaziɣt, ar yidis n umennuɣ ɣef tmaziɣt, ar yidis n Lezzayer tilelli, tilelliyin, Lezzayer n tlelli n umeslay. Tanemmirt, i ken-yeḥrez Rebbi daɣen ula d kenwi. Tanemmirt a Ǧamal. Ad d-iniɣ, Mass Yasin Zidan, donc nekki daɣen wis sin ɣef tira, donc nekki waḥid Mass Ixlufi, waḥid nxeddem la rédaction. Tamezwarut ad d-iniɣ merra wid i d-yerran tiɣri, imdukkal yellan ass-a deg Montréal. Ad sen-nini ken-iɛuzz Rebbi, ɣas ulamma tagnit teṣɛeb, ad d-iniɣ s wegdal ixeddmen akka i useḥbiber ɣef tezmert n yimdanen mgal coronavirus. Ibeddi-nwen ar tama-nneɣ, tusemma iḥuza-yaɣ mliḥ. La ken-nesnemmir mliḥ mliḥ, xaṭer cukkeɣ i ɣ-d-ijemɛen akka, i ɣ-d-ijemɛen ahat ayen d tamaziɣt, d tamagit, d tumast n tmaziɣt s umata. D amennuɣ-nneɣ ɣef tmaziɣt, niqal nerfed-it dagi tmurt, trefdem-t ula d kenwi daɣen deg lɣerba. Ad d-iniɣ Ɣas ulamma d luluf i llan ikilumitren gar-aneɣ, meɛna deg wul d yiwet n temsalt. Tamezwarut, zemreɣ ad d-iniɣ i yimeddukal merra, wid i yettasmen akka ɣef tmaziɣt, ɣef wawal i ɣ-d-ǧǧan, ɣef tebrat i ɣ-d-yeǧǧa Yugurten, deg Masensen, tesma deg luluf akka deg teɣzi n umezruy akka n zik. Ar ass-a wissen, tusma nekni amennuɣ-a ad t-nkemmel, imi Tiɣremt, akken i tettwalam, ɣas ulamma yettuḥeṛṛem fell-as ad d-tessufeɣ, ad d-yeffeɣ ɣer yifassen n, ad d-iniɣ, n yimeɣriyen, maca Tiɣremt atan tettmagga yal ass. L'équipe de rédaction, elle est au grand complet, deg Bgayet, donc de la rédaction nationale. Mbeɛd, il y a imeddukal daɣen un peu partout au niveau, ad d-iniɣ, territoire national, puisque nesɛa imeddukal deg Tizi Uzzu, deg Bouira, nesɛa imeddukal deg Lezzayer, ɣ-d-yettceyyiɛ tikwal ula s tefransist, ttceyyiɛen-aɣ-d i wakken ad teqbaylit neɣ tmaziɣt s umata, isallen-nni. Nesɛa imeddukal deg Wehran, nesɛa ula d Icawiyen deg Xencla d Batna, Beskra. Daymi amennuɣ-a yakan, ad d-iniɣ nezmer-as, nudan amek ara ɣ-ɣedren, nudan amek ara ɣ-kksen, ad d-iniɣ, tazmert swayes ara nkemmel, maca akken i tettwalam yal ass, bexlaf ass n lǧemɛa, ass n lexmis, ma nesteɛfa-wit. Donc, je pense belli la rédaction, l'équipe de rédaction en général, txeddem lxedma-ines normal, tessufuɣ-d aɣmis-ines. Ma yella, ad d-iniɣ, il est imprimé, donc ad d-yaweḍ ar ifassen n medden. S'il n'est pas imprimé, on le met dans la page. En attendant, normalement, d'ici 2 jours maximum, ad wen-id-nberreḥ s wudem unṣib, s tullya n, ad d-iniɣ, n site internet n Tiɣremt. Donc, u daɣen, ilaq ad neḥsu belli iɛdawen n tudert i d-yellan mgal, ad d-iniɣ, anerni n tmaziɣt, nwan belli s uḥbas n l'impression, nwan belli arbaɛ-nneɣ ad yeḥbes. Ilaq ad ɛelmen imeddukal belli la majorité yellan dagi la rédaction, ils sont bénévoles, donc nekkni nettxelliṣ widak yellan kan deg berra, ladɣa widak yellan s les étudiants, xeddmen ara xaṭer yewwi-d lḥal fell-aneɣ ad naf des solutions amek ara ten-nxelleṣ. Donc ur nesɛi ara vraiment bzaf akka les charges, vu que nous sommes déterminés à faire de tamaziɣt une langue moderne, à faire de tamaziɣt une langue, akken qqaren, d'actualité, une langue tezmer i yiman-is, axaṭer widak ay yessawen fehmen une chose, widak ay ɣ-iḥebsen, ḥebsen-aɣ axaṭer ḥsan belli limer ahat ad d-itteffeɣ uɣmis yal ass, deg teɣzi n 3 snin, 4 snin, s tira talatinit ar taggara, tous les arguments i d-ttafen belli tamaziɣt d taklit, tamaziɣt ur tezmir ara i yiman-is, les arguments-nsen ad ɣlin. Donc, le latin, il se place, akken qqaren, devant un fait accompli, belli ur nezmir ara ad nexdem tamaziɣt. Ha-tt-an tmaziɣt, ma bɣan ad tt-qeblen, wi bɣan ad s-yanef, yanef-as. Daymi i bɣan, tusma abrid amezwar, ssawmen-aɣ, ssawmen, axaṭer ẓran belli d aɣmis ur d-yecliɛ ara, ahat ad d-iniɣ, deg yidrimen, axaṭer nekkni ɣur-neɣ idrimen, c'est un moyen, c'est pas un but. Ssawmen-aɣ, nnan-aɣ-d, ma yella, win isem-is tebɣam ad txedmem aɣmis s yisekkilen n taɛrabt, u tura ttwalim, mačči kan Tiɣremt, axaṭer Tiɣremt d tadrujt tamezwarut. Tura ttwalim ar zdat, ad tili vraiment une guerre, une guerre tameqqrant ɣef yisekkilen n tmaziɣt, anda wid yellan, wid d-yettnawalen imsawen ɣef tmaziɣt-a, ggullen fell-aneɣ ad naru tamaziɣt s taɛrabt, neɣ mulac ur tt-qebblen ara. Ils voulaient marchander yid-neɣ belli atan le premier unique journal i d-yetteffeɣ s taɛrabt, donc pour leur donner un argument belli tamaziɣt s taɛrabt c'est une réalité, nezmer-as, ladɣa imi ẓran belli la majorité yellan yid-neɣ, neɣ c'est la totalité, ils sont d'abord des berbérisants, tis snat des praticiens, axaṭer ngarni deg-neɣ Yura, win isem-is, idlisen, yura imagraden, donc, soit c'est des enseignants, des inspecteurs n tmaziɣt, et cetera. Donc, il voulait marchander la réalité. Ad nekteb s taɛrabt, nutni proposin-aɣ-d imelyaren pour dire akken, axaṭer hedren-aɣ-d ɣef 10 les pages publicité quotidienne, ad nesɛu, yeɛni, leɛnaya, leɛnaya n ddula, ad nesɛu leɛnaya s tedrimt, s kullec. Mi nugi, axaṭer abrid amezwaru nnan-aɣ-d xedmem tumwa, xedmem, rnum kra n yisebtar akka s taɛrabt. Umbeɛd mi nugi, nnan-aɣ-d ihi ad yemmag s taɛrabt, neɣ ur yettmag ara. Mi walan belli mazal nesxur aqerruy-nneɣ, deuxième numéro s tlatinit, troisième numéro s tlatinit, quatrième numéro s tlatinit, donc, le cinquième, au bout du cinquième numéro ṣṣbeḥ, nnan-aɣ-d voilà, si vous l'envoyez toujours s tlatinit, il sera plus imprimé. Donc, un choix nous a été fait, soit nexdem s taɛrabt ad d-itteffeɣ, u ad nesɛu ttawilat, soit nexdem s tlatinit, meɛna xdem-it l'essentiel ur d-itteffeɣ ara. Dayi tura iban le choix, c'est le choix d'abord de la raison, tis snat c'est le choix de la tradition écrite, axaṭer Imaziɣen merra deg zik ttarun. En plus, on n'a pas, nenna-d nekni, telḥeq-aɣ-d tebrat-a kan, ɣef wacu i ketben imenzuyen, nuɣen imenzuyen ar taggara. Donc, ce n'est pas une question n nekreh taɛrabt neɣ nekreh iman-nneɣ ɣef tfinaɣ, meɛna neẓra belli imal n tmaziɣt atan deg yisekkilen-a ilatiniyen, ur nekrih taɛrabt, ur nenkir laṣel-nneɣ deg tfinaɣ. Nekkat kan ayen ara s-d-yawin d nnfeɛ i tmaziɣt akken ur tettɣimi ara i yiman-is, ad teldi i yigduden merra. Teqreḥ-iten ahat, d ayen i d-yernan, ahat, tesma yesluɣ taluft mliḥ, mi nexdem akken ɣef Mokri, donc on a fait la une, Mokri, anda on a titré, aql-aɣ d aklan-nwen. Donc nous sommes vos esclaves. Dinna, donc, les islamistes, et cetera, ils ont juré, ma ur xdimen ara s yisem-is taɛrabt, donc, ccɣel am wakken d cceḥna, d amennuɣ. Le ministre, il a été saisi, le HCA, il a, win isem-is, bougé, xdem tabrat, yennuɣ, et cetera. C'est vrai, il y a des choses qu'on peut pas, win isem-is, i wakken ad neḥrez aɣmis-nneɣ. Ur nezmir ara ad tent-id-nini, nxeddem à chaque fois les communiqués de presse, nettxebbir-d, meɛna, au niveau du ministère, nnan-aɣ-d, vous avez, parce qu'il y a une guerre, annect-ilat, gar le ministre, d-iniɣ, Belḥimar i d-yefkan l'agrément, waḥed, d-iniɣ, la logique du téléphone, donc le pouvoir réel inapparent, ur yettbin ara, wid yellan dewwiren i le président Tebboune, taggara, i wakken atan kkaten ula win isem-is Belḥimar ay as-sseɣlin, ad d-awin deg umkan-is aɛurbi s tiṭ-nni. Donc, tura, nous ne sommes pas en train de défendre Belḥimar, parce que Belḥimar, c'est le seul i d-yefkan l'agrément depuis 2014, mi nettazzal l'agrément n Tiɣremt, akken i twalam Tiɣremt, c'était une expérience éditoriale, d-itteffɣen trois fois par semaine, des pages s tmaziɣt deg journal La Cité. Depuis, nettnadi amek ara d-yeffeɣ d aɣmis, armi dayen d aseggas-a bac fkan-aɣ-d l'agrément. Donc, ce n'est pas pour jeter des fleurs pour un ministre, président Tebboune illégitime, neɣ, donc on dit juste kan les informations i nesɛa. Lḥaǧa taneggarut, taɣawsa taneggarut i bɣiɣ ad d-rnuɣ, je pense belli on sera immunisé une fois, lemmer ad neffeɣ i les circuits de l'État, axaṭer nutni ttrajun melmi ara neɣli, daymi, ahat yezmer lḥal ad yili ssmana i d-itteddun, on lance, d-iniɣ, la formule abonnement. On va, win isem-is, contourner le diktat, justement, de la dictature imposée par l'État. Donc, yal Amaziɣ, yal ṣṣbeḥ, ad s-d-ilḥeq, win isem-is, aɣmis-ines, ad s-d-ilḥeq ṣṣbeḥ, ad iẓer d acu yellan d isalan ar taggara. Donc, c'est juste pour, d-iniɣ, subvenir aux besoins, d-iniɣ, des correspondants yellan un peu partout, les étudiants d-yettarun, d-ixeddmen, et pour leur faire aussi des formations en journalisme. Axaṭer tamaziɣt daɣen, Imaziɣen, ils ont le droit de s'informer dans leur langue maternelle. Donc, ama par tadrimt n baylek, donc le contribuable, axaṭer Imaziɣen daɣen, c'est leur argent. Donc, nous avons le droit à l'accès à la publicité, nous avons le droit, axaṭer c'est l'un des droits les plus élémentaires de s'informer dans sa langue maternelle. Donc, taggara, ad wen-d-nini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yebda yina yettim yid-neɣ. Tanemmirt i kra n wid yettnaɣen akka ɣef tmaziɣt, ar ass-nnayeḍ, tanemmirt-nwen.